Chon, feliz tardi. Nos ta aki na Lee Sons Food Market, unda cu nan ta preparando pa e clausura di luna di mei, cu nan campaña di makeover, cu tin diferente fase, unda hendenan por gana, por participa y gana premio. Marlene, conta, bon tardi. Ya caba drentando na final di luna di mei cu boso campaña di makeover hunto cu Fun Miles. Con ta bayendo? Bon tardi, Laio. Si, ta bayendo super. Nos a cuminsa cu e campaña aki di Family Fun Fest hunto cu Fun Miles y Kooyman. Nos a start esaki na luna di mei y e ta un campaña cu ta sigui te cu fin di juni, dus te cu 30 di juni, pero e tin diferente etapanan manera cu Lionel a menciona, unda cu na luna di mei awor aki nan cu nos ta yegando falta 5 dia so pa asina nan nos yega fin di mei y a caba e ora eynanan tur cu a participa por asina ki nan gana un premio grandi na final. Pa e luna aki e ta e ora eynanan e brunch for two. Nos tin tambe un gift card di 250 florin di Kooyman y nos tin tambe un gift card di Aldo. Y asina ki nan tambe nos tin hopi otro premio mas na luna di juni cu ta tambe un catamaran, un voucher pa bay riba catamaran. Y na final di e campaña grandi bo tin di mes e, ja, e premio grandi. E makeover. E makeover cortesia di Kooyman na balor di 5000 florin. Y bo ta haya tambe un consulta di un ora cu diseñador. Bo ta haya tambe asina ki nanan un trip pa cuatro persona pa bay Palm Island. Dus echt pa bo por enjoy cu bo famia. Y asina ki nanan tin hopi otro premio tambe acerca pa e premio final. Great, tenemos un super great campaña aki. Ken no kier un room makeover pa bo cas, sea pa bo camber, depende cual parti di e cas bo kier haci un cambio, pero mas comprende tin un procedura pa participa, pasobra toch tin un grupo di hende exclusivo cu lo kier gana cu por participa. Correcto. E ta pa participa ta sumamente facil. Tur loke bo tin cu ha, unico cu bo tin cu haci ta asina ki nan shop 50 florin, balor di 50 florin, sea na Ling Sons Food Market of asina ki nan na Kooyman y asina ki nan bo ta participa. Importante si pa e premio grandi, cu ta e premio final di e room makeover, ta importante pa asina ki nan bo bay riba funmiles.net, riba e website, of si no bo ta download e app di Fun Miles y asina ki nan bo ta make sure pa bo registra pa e campaña. Esaki ta pa e premio grandi, e ta importante pa bo registra bo mes, pa asina ki nan no sa cu bo ta un hende cu echt ke gana e premio aki y pa asina ki nan di mes bo por ta registra, pasobra mas bo shop na Lee Sons y Kooyman, mas grandi bo chance ta pa gana e premio grandi aki. Y automaticamente cu bo 50 florin bo ta participa caba pa e premionan cu bo por gana awo na mei, cu ta e family package nan mene e brunch for two of e catamaran trip y na final di mes bo ke gana e premio grandi nan. Y ademas esaki tin e parti di e vouchers nan tambe cu bo ta haya automaticamente. Dus esaki ta e voucher cu bo por haya si bo ta shop e luna aki na Lee Sons, automaticamente bo ta haya e ora eynanan un voucher di 15% riba un item cu bo ta kies pele na Kooyman. Dus mi ta mustra un voorbeeld. Ok, ke men bo ta download e app aki, nan bo ta sigui, bo ta mira kiko tur bo ta acumula durante e campaña aki. Correcto, dus esey ta e app di Fun Miles, bo ta bay na funmiles.net, anto esaki ta un voorbeeld di e voucher. Dus si bo shop 50 florin of mas, bo ta haya e ora eynanan un voucher di 15% di Kooyman y viceversa, si bo shop na Kooyman 50 florin, bo ta haya un voucher pa 50 bonus miles pa again bo usa Usa aki nanan aki, na Lee Sons Food Market. Dus asina ki nanan bo ta wak usando bo Fun Miles card sea na Lee Sons of na Kooyman, bo tin extra beneficio a e luna aki y tambe na luna di juni pa asina ki nanan bo por gana premio, bo ta colecta punto, bo ta haya vouchers, dus asina ki nan bo ta bisa sorpresa tras di sorpresa. Ma mari para desa cu bo sa introduci Fun Miles ta yen di yen di campaña tabata tin Asina caba mes. den un corto tempo, den un corto tempo. Den un corto tempo nos a introduci esaki na februari y di ora cu nos a start cu esaki nos no a stop. Tur luna tin algo y esaki tambe ta idea y ademas di esaki tambe no lubida aparte di e campañanan nos tin tambe beneficionan vast cu ta mara na e kaarchi di Fun Miles. Dus aparte cu bo por colecta bo milesnan, bo por redeem nan tambe. Dus si bo tin asina ki nanan un balans riba bo kaarchi di Fun Miles, Bin Liansons y asina Cambia pa kinan bo ta producto, cambia nan ok. pa producto, bo por usa nan, bo mes cu por bo ta shop den tienda. Aparte di esey nos tin tur djamars nos 20% riba tur fruta y berdura. Dus esaki ken no kier a disfruta di e oferta enanan. Djaranson nos tin pa nos grandinan, tur nos 60 plussers nan ta haya 5% di descuento riba nan compras. Di mes esaki ta conta riba productonan cu no ta na special caba. Y ademas esaki nos tin tur djaweps 20% riba tur carni, mi ta papia di carni di res, nos tin riba galiña, porco, turkey, you name it, nos tin pa tur hende. Y ademas di mes no lubida cu weekend nos tin tur nos ofertanan, unda cu tambe semper tin algo special pa nos, pa tur hende cu tin nan Fun Miles card y di mes pa bo gana e room makeover. Great, great. Ma komprendé Marlene, loke bo menshoná tin hende ta puntra esnan ku tabatin e VIP, esaki a kambia kompletamente awor aki pa Fun Miles, pero awor si bo tin puntra riba bo VIP, tin chèns ainda pa bo por gasta nan? Korekto, korekto, sí. Na comienzo ora cu nos a cuminsa cu Fun Miles nos a informa tur hende tambe y ainda y tur e informacion ta activo den den tienda. Tur hende cu tin un VIP card bo tin te cu 31 di juli ainda pa asina ki nan pa usa esaki y esaki ta activo e ora eynana no pa colecta punto pero pa bo caba di usa bo balans ke men awor aki bo tin dos luna ainda pa bin y redeem esaki ke men bin seca nos. Si bo tin cualkier pregunta of duda sobre bo VIP card, puntra na Customer Service pa nan por yuda bo. Y tambe nos kier informa tambe tur e e companianan, partnersnan cu nos tin carchi tambe cu nan pa asina e nada nan tuma contacto sea cu departamento di marketing of cu departamento di nos Customer Service di mes pa nan por haya tur e informacion necesario. I pa bo apliká pa Fondmas akinan tur esaki por tuma lugar tambe na boso customer service? Sí, nan por hasi esaki na nos customer service desk. Dus esaki di mes tin un fee chikito pa loke ta e Fondmas card. Esei ta sinku florin i asina kinan nan ya kaba bo tin bo Fondmas card. Importante ta pa bo registrá bo Fondmas card. Esaki ta di mes pasobra si bo gana un premio nos por kontaktá bo. Si bo no registrá esaki, uno nos no sa si bo a gana premio. I dos tambe pa asina ki nan bo por usa bo puntonan. So bo por kolektá, pero e importante ta pa bo ta registrá pa asina ki nan bo por redeem bo points. Hopi great. Well Marlene, mi ta kere sa ki ta informashonnan pa e ultimo dianan aki pa mei. Esnan ku ainda kier partisipá pa e premio di mei, probechá tin un par di dia mas. Djei ta yüni i finalmente e premio grandi ku ta wòrdu entregá tambe na yüni E premio grandi i importante ta asina ki nan pa bo tin e ora einan loke ta e app. Pa asina ki nan bo por aktivo pasobra einan bo ta bai haya tambe mensahenan di ofertanan, bo ta bai haya over di e vouchersnan i mas importante pa bo haya sa si bo ta di mes e ganadó di e tremendo premio ku ta e room makeover ku e Family Fun Fest ku Liansons Kooyman i Fun Miles. Great. Marlene, masha masha danki. All the best. A keda en kontakto durante dianan aki. Tur kos bon. Éxito. So nos a klausura aki na Liansons ku e kampaña di Win a Room Makeover. Bo tin un par di dia mas pa partisipá. Apliká pa bo Fun Miles i partisipá i gana. I fin di luna di yüni por gana e room makeover aki. Danki pa mira te otro biaha.